Oke guys, katanya ente dapat di kantor kecil guys. Mana? Itu, Pak. Mana? Wow. Ini dapatnya satu guys. Wow, dapat satu guys. Dapat satu ikan terkecil guys ya. Oke. Tapi jangan kecil hati guys. Walaupun dapat satu, nih, abangku dapat 50k guys. Oke ya. Iya mancing 60.000, jadi mancing abang 10.000 santai di sini ya guys. Oke. Mantap, dapat satu, dapat uang. Oke.